siis asume 10. päevakorrapunkti juurde, linna arengukava 2018-2025 koostamise algatamine ja nii edasi. Abilinnapea Jarno Laur ettekandja, palun. Aitäh, auväärt volinikud. Ega selle linna arengukava algatamise puhul on põhjuseks enne kõike see, et meie arengukavad on sellise 8-aastase sammuga käinud ja nüüd hakkab see 8-aastane samm otsa saama. Seaduse järgi peab arengukava kehtima vähemalt 4 eelseisva aasta jaoks ja 2017. aasta oktoobris ta enam nii-öelda sellele ütleme tingimusele ei vasta. Ja võimalus on kaaluda, kas pikendada perioodi või asuda siis tõesti järgmist 8 aasta plaani tegema. Ja tundus arvestades seda, et meil on tegelikult käimas üldplaneeringu koostamine. Meil on värskelt üle vaadatud Tartu 2030 strateegia. Tundus nii-öelda mõistlik ja loogiline, et me selle töör käigus ja paralleelselt sellega tegelikult ka koostame uue linna arengukava. Nüüd võrreldes võib-olla senisega me tahaksime saavutada selle, et tema osaks oleks eelarvestrateegia. Täna on ta nii-öelda eraldi paralleelne dokument. Me tahame integreerida samamoodi ka transporti arengukava, kuna ka see on ikkagi niivõrd oluline tükk linna igapäevasest arengust ja arendamisest, et see on oluline. Vaatasime läbi ka muud sektor arengukavad, aga paraku väga palju rohkem, mida nii-öelda inkorporeerida sinna üldisesse arengukavasse ei leidnud, sest nende samm kipub olema teissugune ja nad kipuvad olema ka siiski üpriski spetsiifilised eri seadustest tingitult omade nõuetega, noh, ütleme veevärgi ja kanalisatsiooni arendamise kava näiteks, et ilmselt ei ole mõistlik kõike üritada siiski selle ühe arengukava alla koondada. Aga transport kindlasti targalinna teemad ja kindlasti sooja ja energiamajandus, ehk need tegevused, mis me tegelikult oleme ka linnapeade paktis juba natukene läbi arutanud ja milliseid eesmärke võiks siis laiemalt ka meie arengudokumentides kajastada. Minu poolt kõik. Ettekandjale küsimuste esitamise aeg, palun. Ei ole. No muidugi neid küsimusi on aega esitada ja vastuseid nõutada nüüd päris pikalt veel, nii et sama suur töö vähemalt on ees, kui siiamaani on tehtud. Kas aitäh ettekandjale. Kas me võiksime paluda kaasettekandeks Jelena Frunzet, kuna Verni ei ole jõudnud veel. Jelena, oled valmis? See on see arengukava küsimus, kui teil komissionis väga suur taplus ei olnud, siis sa oskad meid informeerida. Vähemalt otsusest. Kuulasime Jarno Lauri ja otsustasime, et võib volikogule edasi anda arutamiseks ja ja vastuvõtmiseks. Kas ka vastuvõtmiseks? Ja. No aitäh. Ja, aitäh. Küsimusi meil vist rohkem ei ole. Aitäh. Sõnavõtusoove selles päevakorrapunktis meile laekunud ei ole siia. On võimalus repliigina oma arvamusi välja mõelda. Kolleeg Kõre, palun. Aitäh. Minu jaoks oli selle päevakorrapunkti juures kõige huvitavam osa siis keskkonnainspektsiooni hinnang strateegilise mõju hindamise algatamata jätmise kohta, kus inspektsioon ütleb seda, et siis arengukavaga ja kavandata eeldavalt tegevusi, mis mõjutab keskkonnaseisundit. Ehk teiste sõnadega, mida me siin arutame, keskkonnainspektsioon nagu teab, mis seal arengukavas tuleb. Nii. Aitäh, kas on veel repliike? Repliiki soovid või lõpsõna? Lõpsõna, palun ettekandjale.
tulenevalt Jüri Kõre repliigist, ma usun, et Keskkonnaamet oma seisukoha kujundamisel arvestas seda ja seda on ta oma kirjas ka öelnud, et kuna üldplaneeringule on keskkonnamõju strateegiline hindamine toimumas, siis ei ole põhjust paralleelselt täpselt sama asja teha uuesti. Aitäh! Rohkem lõppsõna soove ma ei näe. Panen hääletusele, kes on selle eelnõu vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. Poolt 20, kas on vastuhääli? Ei ole, otsus vastu võetud.